Gel şar ma, gel temaşevanan Gaxan TV YouTube. Ez Antalya ra ameya çond roj o, ameya welat xwu. O ez ax bajar ma Zazon Xarpêt de. Etya kê pî min o, mi ra dêst çêp ser îşligo sipî o pira pî min o, Hecî Mehmed. Mi ra dêst ray ser, honc ma vaj fondelî û ma vaj çê tira vatên kuyî haw pira, şaîr ma û ercîyayîş ma pîyer sirasnên, Mahmud Ataş, birêz, ew xwu, ew roj, ewro ame bi bû meymon babî mi û ma pîya xeylek sohbet kerd. Mi hes kerd, mi va yo qeyd çekuya qijkek, cey pî min a ganî ganî ma rê yo şîîr yo çeku boncir. Ey zî mi nişikit, ma nişikit. Selam û hurmet yo pî mi pîyar, Hecî Mehmed pî mi pîyar. Ma wazen yo çeku ma rê vatê yî ez se vajir, ma rê yo çeku şîîr û zazakî biwanir. Di heb qal mi zî est. Gelê temaşekaro, ma cîrûn ma dawet key, kê babî xwu. Ez ûmo kê babî yê hema xwu ra vecûz va ma telefona qal kerd, va babî mi von wellay bo menî tîya mi bidîn se zaf horo mi pê keyf kerdîya, va babî mi extîyar. Ez dîya zî extîyar nîyo la mi gore extîyar, dinê mi ra pîl. Va zaf qayît bivên, mi zî va wellay, eg babî mi wazan se, qayîl mi vên se, ez bul şin, bul ona çîkî. Bulkon şe, ma vatên bulkon şine, zê bul şine. Hora ez omo, bo şima yeqîn bikir, nesila ona yanî, in merdim ona yanî, neslê yin hema ha qedîyena, zaf tikoy kî menda. Yo zî ma kerd misafir, ez tek tek nivaj, şima pêro fehm kerd. Ma de vona, mi cê di çekuy şîîr vaj, îz nişknen, ez cê nikê di çekuy von û ma qalê viryenon kerd, ma xeylê qalê viryenon kerd. Madem ma qalê viryenon kerd se ma şîîr viryenon vonî. Ay, eyvallah. Xal Hecî, tu vîr dîyen? Eyvallah. Ax welat virye. Ey, Hamza babî kerd pir mî orada. Ax welat virye. Ax o ax ye. Welat virye. Ez dinya ra ha bîya kêf gêren. Hûn xwu di vênen, xûn xwu viryen. Zerrê mi ben de, ez degîryen. Hesret wena, ver ha meren. Koşka altınyen şima bîgren. Bon herryen nêverdyen. Sevan embazyen biraryen. Bidyen mi welat viryen. Wexta ez dewi ra gêren, vir bir şima ra vîyeren. Rîyeçê viryeno vênen. Xeyal ken, qehrîya bermen. Şima teran nişen bigêrên, ez nişen her gêren. Seven embazyen biraryen, bidyen mi welat viryen. Zer darbiceya nibena weş. Mi çim xwu biz, pel kerd xwu gueş. Rî ardu ra gêren bîyeyeş, bîyeyeş. Xeyalon mi ez kerdo niweş. Bon xemelnaye şima bîgren. Kuemê warî nêverdyen. Seven embazyen biraryen. Bidyen mi welat viryen. Ehend bes, hema yuna çeku esta, ehend bes. Ti von bes se bes, şaîro erceyê. Pîya şima kum hê goşdarî ken se, Xarpêt ra kê babî Macîd Yunun ra silomon xwu germo şawen. Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Allah xeyr xewrî teşekkür. Allah razı olsun. Allah kamunê şima nîyet. Estağfurullah. Allah kamunê şima nîyet. Şima weş û war ib. Huma emir 10 saet weş bi şima boyo. Eyvallah, Huma.